Se i o tatou tatalo. Viia lava oe lo matou Tama i lenei vaega o le afiafi, maua i lou alofa ma lou agalelei. Faafetai i au faamanuiaga Agaga Paia, nei aso atoa i tiute ma faiva ma galuega. Matou te faapea ane lava ma le loto maualalo, viia oe, faapale oe i le viiga aua e tatau ia te oe le viiga. Matou i ai i fuafuaga o lenei aso atoa ua tau mai nai fanau i aoaoga e le gata foi lea o le nisi o aufaigaluega. Matou te faafetai ai i lenei ituaso o le Alii e ona o le polokalame a lau fanau, taulaga afiafi, matou te mafutafuta ai mo matou faasoa mo matou fefaamalosi i Agaga Paia, e matou te le mafaia se mea, ae matou te tuuina atu ma le agaga faamaulalo. Afio mai le Agaga Paia, tau ina ia faaaoga i matou o ni mea faigaluega, haleluia, le feauautai, ae faia le mea e finagalo i ai le Agaga Paia. E alofa atu ia Samoa lou atunuu i le agai atu o le feau o lau talalelei, ia i ai lou manuia i luga o ou tagata ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Ia, faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei vaega o le afiafi. Suafa manumalo, loloto lautele ma maualuga o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Faatalofa i si o tatou aiga mafuta masani ai i lea taimi ma lea taimi. Tatou te i ai faatasi foi i fuafuaga aua le taulaga afiafi. Ia faatalofa foi i si o tatou fale ualesi le Global Kingdom, ae le gata foi lea o le RTCV, ia o lo o agai atu ai le tatou polokalame ia afiafi ma ia afiafi e masani ai. Talofa, talofa lava. Manuia le tau i Samoa nei. Manuia le praise God. Agalelei o le Alii i ana faamanuiaga. Tau mai nai fanau i aoaoga i le gata foi lea, ia, haleluia, o nisi o aufaigaluega ua taliu mai, ia o nisi foi o faigaluega o agai atu. O ai foi tiute ma faiva o lo o faagaioi pea 24 itula, agalelei le Atua ia te outou. Ia, viia le Alii, iloa faafetai i le Atua ona o lenei avanoa foi matagofie ua maua, ia e mafai ona faasoa ai le upu a le Atua. O le a tatou olo i le upu a le Atua i lenei vaega o le afiafi. O le tatou tusi, maua mai lea i le Ieremia i lona mataupu e 31, lona fuaiupu e 31 oo i le 34. Ieremia i lona mataupu e 31, a o lona fuaiupu e 31 oo i le 34 e faitauina e faapea. Praise God. Hallelujah. O loo fetalai mai Ieova faauta e oo i ona aso ou te osi ai le feagaiga fou ma le aiga o Isaraelu ma le aiga o Iuta, e le pei o le feagaiga na ou osia mo latou tamā i le aso na ou tago ai i o latou lima e aumaia i latou mai le nuu o Aikupito, o la'u feagaiga lea na latou solia, o a'u foi na ou inoino ai ia te i latou, ua fetalai mai ai Ieova. 33, a o lenei le feagaiga ou te osia ma le aiga o Isaraelu pe a mavae ia aso, o loo fetalai mai ai Ieova, ou te tuuina la'u tulafono i totonu ia te i latou, ma ou tusi ai i o latou loto, e fai foi a'u mo latou Atua, o i latou foi e fai mo'u nuu. 34, e lē toe aoao atu foi le tagata i le la te tuaoi, ma le tagata i lona uso, e faapea atu, ia outou iloa Ieova, auā e iloa a'u e i latou uma lava, o tagatanuu atoa malii, o loo fetalai mai ai Ieova, auā ou te faamagalo iā latou amio leaga, ma ou lē toe manatua a latou agasala. Ia le Alii. Praise God. Ia le Atua, o le feau lea taumolimoli i lenei afiafi. Haleluia. Taofi le feagaiga ma le Atua. Taofi le tatou feagaiga ma le Atua. Praise God. Ia tatou taofia la tatou feagaiga ua osi ma le Atua. Aleluia. Leaga fua mai le Atua e le malaia le tagata e taufua le suafa o Ieova le Atua. O le manaoga taofi le feagaiga ua osi ma le Atua. Praise God. Hallelujah. Manaia le taimi o Noa ma le la feagaiga ma le Atua. Fai mai le Atua, Noa, ia e fanafanau, ia e uluola. Pei ia o le tala na fai ia Atamu a ma le uluai tagata. Ioe, ia e uluola ma e fanafanau. O le tafeagaiga lenei, sau e tilotilo le nuanua lea. E le toe oo se mea faapea i le lalolagi. E le toe oo se lologa faapea i le lalolagi. Mataulia o le lologa le na uma ai le lalolagi atoa. I ia ona po o le feagaiga tuai. Haleluia. Le uluai 2000 tausaga. Praise God. Na uma ai tagata i le lolo. A ona po ia na lauga ai toeaina o Noa. Taofi le feagaiga. Le feagaiga lea lea ua oo mai a tatou lea tatou te taofia le feagaiga fai mai a e vaai le nuanua na e manatu lea. Uma na ou fai atu ia te outou, lea ua uma atu Noa, a lea ua aumai ia te i tatou o ni tupulaga na mafua mai ia Noa ma lana fanau. Haleluia, tagata uli, tagata papae, tagata eena, o tatou na tutupu mai le fanau a Noa. Viia le Alii. Praise God, le feagaiga o le nuanua. Ona o mai lea o le Atua, haleluia, ma taitai mai lona nuu, ai totonu o Aikupito e pei ona tatou faalogo. Ua osi le feagaiga a le Atua, le fai mai le Atua. Le mai, o lau feagaiga na osi, haleluia, ma i latou i ona po a o i ai Aikupito. Fai mai le Atua na ou ino ino ai. Ia le Alii. Praise God. Na ou ino ino ai ia te i latou. O le manaoga taofi le feagaiga. Leaga ua tatou fai upu ma le Atua. Ua uma na fai upu le nuu ma le Atua. O mai e o. O le nuu na ou ofaina ma ou tautala ai i o outou tamā Aperamo, Isaako ma Iakopo. O le nuu e tafe ai le suasusu ma le meli. Ae o mai e o. Haleluia. Ia u fai mo outou lea nuu. Ia a le o faapea mai le Tusi Paia. O lau feagaiga lea na ou inoino ai ia te i latou. Se i toe faafofoga mai ese le manaia o nai upu o le. E le pei, fa mai le tala Tusi Paia, o loo fetalai mai Ieova faauta e oo mai ona aso ou te osi ai le feagaiga fou, a new covenant. Ou te osia ai le feagaiga fou ma o outou tamā. O Iuta ma Isaraelu, o le nuu atoa lea ua toe osi le feagaiga. O ona po nei. O ona po nei lea ua toe osi ai le feagaiga. O le talanoa i le feagaiga lea na osi i le toto o le tamai mamoe, e le i osia i se toto o se manu. Haleluia. Ae na osi i le toto o le tamai mamoe le pona le Atua o Iesu Keriso, ona o oe, ona o au, ona o le lalolagi atoa. Ia ta faalogo pea i le tala o le feagaiga. Haleluia. Na ou tago ai i o latou lima, le feagaiga fou. Uma la fa mai, na ou osi ai le feagaiga fou ma le aiga o Isaraelu ma le aiga o Iuta. Feagaiga le ia tatou fa mai, e le pei o le feagaiga. La ua tau mai e le Atua e ese a le mamalu o le feagaiga lea tatou manaomia ta taofia. E moomia ta te taofia le feagaiga lea a le Atua fa mai o le feagaiga fou, a new covenant. E ese mai le feagaiga na matou osia ma o latou tamā na ou uu ai o latou lima taitai mai Aikupito. Viia le Alii. Samoa lou atunuu, lou aiga, lau uo, le tuafafine, le uso, tamā, tinā. O ai se faalogo auauna a le Atua ua mafai ona maua foi lenei faasoa tatou te vaavaai faatasi. O le feagaiga lea ua tatou nonofo ai, e le se feagaiga e lata mai nei, ua leva i ona taimi o le toeaina o Ieremia a o i ai. Haleluia, a o i ai Ieremia i le avega o le feau a le Atua i le nuu o Iutaia. Haleluia. Tapena e o i le mea. Haleluia. E o i totonu o Papelonia. Lea na i ai le tafeaga lea na alu. O le tafeaga ua uma lelei na faapolokalame e le Atua. O manatu ua ou manatu ai ia te outou, ou te manatu i le manuia, ae le ina ia malaia. Amene. Ou te manatu i le manuia ae le ina ia outou malaia. Praise God. Lea la ua tau mai e le toeaina o Ieremia, o le feagaiga i ona taimi mai Aikupito seia oo mai i le taimi lea ua faatafea le nuu. Ua matuā malepelepe lava. Ua matuā le talafeagai. But a new covenant is our time. O le, o le feagaiga fou, o le feagaiga, ou te osia ai le feagaiga fou ma le aiga o Iuta ma le aiga o Isaraelu, leaga o oe ua e talia Iesu e fai ma alii ma faaola, o oe o le Isaraelu faaleagaga, o oe o le Iutaia faaleagaga, o au e nofo o le Ierusalema, o le aai o le Atua faaleagaga. Viia le Atua. Fai mai e le pei la o le feagaiga lea na osi. Ia la ta o pe vaavaai atu le feagaiga. Haleluia. O le feagaiga lea na ou tago i o latou lima aumai feagaiga na aumai. Fai mai o na aumai mai Aikupito. O lau feagaiga lea na latou solia. O au foi na ou ino ino ai ia te i latou. Ua fetalai mai ai le Alii. Ua i ou ingo ingo ai le feagaiga lea. Vaai oe ne i fai oe ma tagata inosia e le Atua i le feagaiga ua tatou i ai. A ia iloa ua tuuavanoa foi le Atua ia te oe so o se taimi, o le a le pau, o le a le faaletonu toe tulai. O i ai lou taimi, o i ai lou taeao, o i ai lou ituaso, pau faafitu le amiotonu. Na e maua lo tatou avanoa. Aisea? Leaga lele ua faalava le amoa e ala iā Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O a mea ua tatou vaivai, o le a mea ua tatou seai, e a e lo lou afiafi nei te toe foi mai ma e faapea, Tamā, ua ou manatua le feagaiga ma oe. Le feagaiga fou lea na e talanoa iā Ieremia. Haleluia, ma e faapea ane iā Ieremia, o le feagaiga fou ou te osia mai Isaraelu ma Iuta. Tatou, o tatou o Iuta. Nei te ua e vaavaai po o fea po o ai Iuta a o ai Isaraelu, viia le Alii, o tatou lea lea e saili mai ai. Haleluia, praise God. Ina ia o tatou i ai i faamanuiaga a le Atua i lea taimi ma lea taimi ma lea ituaso. A lea fai mai o le feagaiga lea na o latou solia, na ou inoino ai ia te i latou. Viia le Alii. A o le feagaiga fou lea ua tatou o mai, o le feagaiga lea ou te fia tulituli loa, taofi le tatou feagaiga ma le Atua. Ne i inoino mai le Atua ia te au, ne i inoino le Atua ia te oe, ne i inoino le Atua, leaga o le feagaiga ua faamauina i le toto o le tamai mamoe o Iesu Keriso. E lelei le Atua i taimi uma lava. Praise God. Fai mai loa le fuaiupu lea 33. A o lenei le feagaiga ou te osia ma le aiga o Isaraelu pe a mavae ia aso o lo o fetalai mai ai Ieova, pe a mavae ia aso o lo o fetalai mai ai Ieova. Haleluia, praise God. O taimi o le Tulafono, o taimi o le feagaiga tuai, tatou te le ola faafeagaiga tuai. Tatou te le o toe ola i se Tulafono. A o lea la e faafofoga po o le a le Tulafono lea, o le Tulafono lea tatou te ola ai, o lou faatuatua e tau amiotonuina ai oe i le Tulafono aiai a le Atua o Iesu Keriso. O le atoatoaga o mea uma i le Tusi Paia. Haleluia! E pei ona fai mai o Iesu, ia e alofa atu i le Atua ma lou loto atoa, lou agaga atoa, lou malosi atoa. O le atoaga lea o le Tulafono ma le isi, alofa i le lua te tuaoi, ia pei o oe lava ia te oe. Viia le Alii. Haleluia. Toe agai atu ai i le fuaiupu e 33, a o lenei le feagaiga ou te osia ma le aiga o Isaraelu, pe a mavae ia aso o lo o fetalai mai ai Ieova, ou te tuuina ai lau tulafono i totonu o latou loto. Ua e fai au mo latou Atua, o i latou foi e fai moʻu nuu. E fai au ou te tuuina ai lau tulafono i totonu o latou loto, o le ata o le faauuga a le Agaga Paia ma le Malo o le Agaga Paia, le Malo lea i le lagi, lea na aumai i lalo e Iesu, fa mai Iesu, haleluia, praise God. Ina ua i ai Iesu i le taimi, haleluia, o lea faauuga po o le Malo lea o le Atua o le Agaga Paia, e le i faia fua le galuega a Iesu Keriso. Na fai mea uma e Iesu Keriso i le taimi, haleluia, o lana faalogo i le upu lea lea na tautala ai Ieremia. Ou te tuu lau tulafono i totonu o latou loto. E tatou te faatoga i le Agaga Paia mo tatou valaau i le Agaga Paia e pei o Keriso. Haleluia, le mataupu e 14 o le tusi a Ioane a o le fuaiupu e 26. Haleluia, ou te auina mai le Agaga Paia. O le Agaga Paia e fai mo fesoasoani ia te outou, ou te auina atu ia te outou mai le Atua. Ua foaina mai e lou Tamā ia te au. Mataupu e 16 a lona fuaiupu e 13. Tele mea o totoe ia te au e fia tau atu, ae le o mafai outou. Ae afio ifo le Agaga Paia, ona faailoa lea ia te outou. Tatou ola mai le Afioga Paia a le Atua ma tatou ola le leva o taimi tatou te i ai. Haleluia. Tatou te faitau mo tatou taua i misa, tatou te faitau mo tatou tautulei, tatou te faitau mo tatou taumuimui, tatou te faitau mo tatou gaoi, tatou te faitau. Haea, e le uma lo tatou ita o le tasi i le tasi. Ae fa mai le Tusi Paia i le molimauga a Tusi a Ioane le mataupu e 16 a o lona fuaiupu e 13. Haleluia! Ae afio mai le Agaga Paia o ia na te faailoa ia te outou. Auā e le tautalafua na o ia. E le mafai na tautalafua le Agaga Paia. E tautala le Agaga Paia e aoao oe, aoao au, e faatonu oe, e faatonu au. Haleluia, i mea uma o lo o fetalai mai ai le Afioga Paia a le Atua. Na faafogafoga i ai le Agaga Paia ma faalogologo ai le Agaga Paia. Mai ia Keriso mea uma, viia le Atua. Le feagaiga lea lea ua osi, lea na tautala i ai Ieremia. Haleluia, ou te osi ai le feagaiga, ou te tuuina ai lau tulafono i totonu o latou loto. E le o le tulafono lea pei o le tusi taai ona taimi ia. Ia e pei e gaugau faapea a, a oo la le taimi e omai ai tagata ia na omai loa le tatala. Tatala ia na faitau loa le Tusi Paia, aua ne i fai mo oe ni atua ese i ou luma. Aua ne i faia mo oe se tupua ua ta po o se faatusa. O mea ia lea e lau mai la i le Tulafono. O le pepa, o le tusi taai. Ae a fa mai e tuu i totonu o tatou loto. Ua tuuina, e le i tuuina i loto o tagata la i totonu o latou loto. Ae a na le pau lava lea. O mai faitau le tusi taai. Faitau le tusi taai. Faitau le tusi taai. Ae faalogo la i ona po nei ma ona taimi nei le talanoa. Haleluia, le amataga o le talanoa. E fai atu loa Iesu, a le fai mai Mose. Fai mai Mose. Fai mai Mose, e talanoa i le tusi taai ma le uiga o Mose. O le fesili o fea Mose? O fea o i ai Mose? Viia le Atua. Ou te osi ai le feagaiga fou ma le aiga o Isaraelu ma Iuta. Ou te tuu ai lau tulafono i totonu o latou loto. Hallelujah. Praise God. E fai foi au mo latou Atua, o i latou foi e fai. E le mafai na e faia le Atua ma ou Atua. Faailoa ia te oe matautia le Atua. E le mafai na e faapea, oi na pe o le mea masani a o e soifua ma ola mai ai. Le mea muamua e aoao, o ai na faia oe? Le Atua. O ai lou faaola? O Iesu. Ioe, ua oo mai ala i taimi nei le a tatou te tauaveina a lea polokalame. Ae fai mai ou te tuuina lau tulafono i totonu o latou loto. E mafai ai ona latou faapea mai, o le Atua o lou tamā, e fai au mo latou tamā. E fai au mo latou Atua, lou aiga, o le tulafono lea, haleluia, le moomia, ia taofi mau la tatou feagaiga ma le Atua. E ala i le tuuina o le tulafono i totonu o tatou loto, e le Agaga Paia, e faamanatu mai e le Agaga Paia. Haleluia. I le muamua le Korinito a lona mataupu e 12 a lona fuaiupu e 3 e faapea mai, e leai se isi na te taua o Keriso o le Alii ma le Faaola pe a le seanoa le Agaga Paia. So without Holy Spirit you can't say Jesus is my Savior and my Lord. No. Ke le mafai ona e taua. Aisea, leaga pe a leai le Agaga Paia e mafai ana e faamatalaina i lou mafaufau, e talanoa i lou mafaufau i mea i le Tusi Paia. Ae a, o le manaoga ia nofo i totonu o tatou loto ma ia o tatou taofi i le feagaiga ma le Atua. Ou te tuuina ai lau tulafono i totonu o latou loto. Lea, o le Agaga Paia. Haleluia. E ao ona faanofo tupu Keriso i totonu o tatou loto. Tauna i ai le Agaga Paia, le faauuga a le Agaga Paia. Ia faamanatu pe ia te oe, ia faamanatu e te oe, le mea lea ua tele ai misa. Tele le mautaua ia e fai, tele o le tau o tala a tagata faaleaga, e le isi le isi faaleaga o tala, e te ta te faavaai foi tatou ia i luga o upega tafailagi, e tatou te manuanua, a tatou te faalogologo, ae a, leaga o le upu lea na fai mai ai le Tusi Paia. E, haleluia, ou te tuu lau tulafono, a le i ai le tulafono lea a le Atua, haleluia, lea e faamanatu mai e le Agaga Paia, haleluia, lea e talatalanoa mai ai le Agaga Paia i totonu ia te i tatou. E le mafai ona tatou faia le Atua mo tatou Atua. E mafai na tatou tautaua, e mafai na tatou lauga ai, e mafai na tatou alu ai le Atua i so o se mea talai ai. Ae afai e leai se faauuga a le Agaga Paia i totonu tatou, e mafai na e lauga lauga vaku ua ua fusu ma le tagata. Fai mea e lauga lauga e faapea ke nofonofo laga o le faifeau ke ou vaai mai ae e le o e te le o lagona se mea i totonu o lou loto. Te le o lagona le feagaiga lea o atiga o a faigata o au o lo latou Atua. E fai i latou ma ou nuu, e fai i latou ma au fanau, e pei o le upu a le Atua ia Tavita, Tavita, e fai lou atalii mo ou atalii. E fai au mona tamā. A ula vale, a soona alu, a le faalogo ou te fuea, ou te sasā. O ka le aulelei a. Viia le Alii. E silisili ese le Atua i mea uma tatou te manatu i ai. Le feagaiga lea ua tatou osia. Haleluia. Na te tuu le tulafono i totonu, fai mai le fuaiupu lea e 34. E le toe aoao atu foi le tasi i le la te tuaoi ma le tagata i lona uso e faapea atu, ia outou iloa Ieova. Ia pei o le mea lea ia au tu ai au, ia le mea lea e pisi ai tagata o i aoga Tusi Paia, ae le leaga. Ae leaga o le tala lea a le Tusi Paia i le tatou faalogo i le faiaoga sili o le Agaga Paia. E le toe aoao atu le uso, aisea, ua e lagona ola faale-Atua, ola faamaualalo, Ola Salamo, ola faiaiga lelei, ola faiuso, ola tausi aiga, ola tautua le galuega a le Atua ua tuuina mai ia te i tatou, ina ia fai i tatou ma faataitaiga. Haleluia, fai mai e le o le upu ma le gutu a le malosi. Action is more louder na i o tatou upu e fai. O tatou upu tatou te lauga ai, a o a tatou faatinoga, o le tele ia o se feau tauave a le Atua. Ua iloa mai o le Atua tonu ua ala i o le tagata lea. O galuega. Haleluia. Praise God. O galuega tatou te faatinoina. Amene. Viia le Alii. Praise God. Haleluia. O le matua le tala a le Tusi Paia, o lou faatuatua e mafua na malosi i galuega. Tupu le faatuatua i galuega. Haleluia. I galuega e fai o tatou faatuatua ma tatou galuega e malosi ai le tatou faatuatua. I ai foi le isi fuaitauga e faapea mai le tusi a Efeso, e le o galuega ne i mitamita se tasi le e le o talanoa mai i galuega ia e faatino le faatuatua. La e talanoa i galuega o le Tulafono. Haleluia, tausi le Sapati. O galuega na la e fai ai. O galuega o le peritomega. O galuega na la e fai mai ai. E le o galuega ne i mitamita se tasi leaga la e fai mai. A leai le galuega e le ola le faatuatua, e mate le faatuatua. Viia le Alii. Ina ia aua ne i ia te au ia ou te concentrate i le vaega lea, e leaga e i ai vaega e lua ia e faapea mai le tusi a, haleluia, Iakopo, e mate le faatuatua pe a leai ni galuega. A la e fai mai Efeso, haleluia, praise God, e le o galuega ne i mitamita se tasi. A la foi e fai mai, a lea ua e iloaina ma e mautinoa ina ua tupu, haleluia, le Tulafono a le Atua i totonu, o le a? O le taofi mau ia te i tatou o le feagaiga ua osia ma le Atua e ala i le taitaiga a le Agaga Paia, ia faatumauina le Agaga Paia tatou te nofo ai, tatou te soifua ma o tatou ola ai, ina ia viia le suafa manumalo o le Atua o Aperamo, le Atua o Isaako, le Atua o Iakopo. Viia le Alii. Fai mai le fuaiupu le 34. E le toe aoao atu foi le tagata i le la te tuaoi ma le tagata i lona uso. Leai se mea la toe aoao ai oe se tagata. Haleluia. Praise God. E i ai le isi fuaiupu la ia i le tusi a Timoteo, e le o se faatoa lotu. Le uiga o le tiakono e po o le epikopo lena e fai mai ai le Tusi Paia, e le se faatoa lotu. O la e talanoa i le epikopo, le faifeau. Tatau na ava, tatau na faalogo i ai lona toalua, fai faalelei lona aiga ma lana fanau, aua e le tatau na alu e lauga atu. Ae a? Ae opuina le tautalaga a le faifeau e talanoa le ekalesia. Kaukala ia o lana fanau e ese. O le tatou te faaoaoa le ekalesia. O le tatou te faatonua le ekalesia. O le tatou te eu le utupoto i mata o le ekalesia. Ae faaletonu lau fanau, ae a lau fanau. Oka. Ia a le igosia e le ekalesia. Fai mai loa lea o le Tusi Paia, e le o se faatoa lotu. Na amata mai ia o galue auauna i lona aiga. Haleluia, fai meaai a le tamā ma le tinā, o a galuega e faatino i le sami, i le vao, o a mea uma i totonu o le nuu. E le o se tagata a vaai atu i mea a le nuu ae sola. O ia o le taulealea ae sola, e le o se, o la e te lotu, leaga e ala na e faatino ai ia mea ma lou talitonuga lea e te alu i le lotu. Ae sa e vaivai, o la e te alu ai i le lotu, e sau faatino mea uma. Haleluia, ma lou talitonu lena, o lo o i ai le Atua e te lua toalua. Haleluia. Muliaʻena tatou vaai pei o lenei tulaga ua tatou vaavaai ma tatou oo mai. A o le taimi sa tatou ola mai ai, e le fa, o le, o le lotu uma mea uma lana le faatonu tatou te o le falesa, tatou omai faatonu tatou i o tatou matua i le Atua lea le talanoa mai le faifeau. E uiga la tatou te fa, e tatou te le o lagona le taimi o le Agaga Paia lea ou te talanoa i le Malo le tau na ofi mai ma o tatou taofia le feagaiga. O lea tatou te iloa lo tatou Atua, ae tatou te valavala ma lea tatou te le iloa i ai la tatou feagaiga lenei e tatau ona tuu i totonu o tatou loto, e manatua, e manatua, e manatua pea i taimi uma. Haleluia. Manatua e le Atua Noa. Tala na Tusi Paia. Fai mai ua manatua e le Atua Noa, na sau loa lea o le Atua Noa. Ia su mai i fafo. Tago lea o pei ona faalele o le manu e Noa, manatua e le Atua Noa. Haleluia ma le aiga atoa. Ia le Alii, lea ua osi la la feagaiga. Le aiga o le faatuatua ma le aiga o le Atua i lenei vaega o le afiafi ma lo tatou i ai le faasoa. Haleluia, a o tatou i luga o le tatou polokalame o le taulaga afiafi ma lo tatou talatalanoa fefaamalosiai ma o tatou faasoaai i le lelei ma le matagofie o le Atua. O lau feagaiga lea. Haleluia. O le feagaiga fou ou te osia lea ua tatou i ai. 2000 tausaga e oo mai i lenei afiafi lea tatou te nonofo ai i le feagaiga ua tatou osia ma le Atua o e tuu i totonu o tatou loto. O le mafuaaga lea ala ai ona tatou vaai i le tele o le mo le misa. O ka le tele o le feaveaveai. E oo ia tatou le atunuu pepese mai le loto, pepese, ae a foi tatou le sisii tatou lima, ua o le matou ekalesia a siva mai nei le taeao, e oo na faatoa tei ia faatoa tuu lava le siva ina ua oo i le fale. Toe foi mai foi le afiafi siva, a o le ata lea le fia faailoa, o le a le mea e fetauai ai pea? O le a le mea e fai ai fua e le isi le tala o le, e le o nofo. E le o manatua, e le o iloa e le tagata le feagaiga ua osi, a o lenei le feagaiga fou ou te osi ma le aiga o Isaraelu. Ou te tuu ai lau tulafono i totonu o latou loto, le i totonu ia te i tatou. Le i totonu ia te i tatou, le faamanatu, le musumusu puialii, le na te aumaia le tala matagofie, le na te aumaia le saolotoga i ona tagata, ina ia savavali ai ma le onosai. Ia o tatou taulimaina le onosai tele o le alafua ma le alatuu na faataatia e Keriso i luga o le satauro. Na faataatia e Keriso i mea uma e pei ona amata mai lana talaiga ma lana misiona. Na faaiu i luga o le satauro o lale ua tanumia a ua toe tu mai o ia. Le tali o le onosai tele. Na faia e Keriso o le iuga lena o oe, o le taunuuga lea o au, o le taunuuga lea o e faatuatua. E le o tagata lotu e oo i le Atua, a o tagata faatuatua. A o i latou uma na talia o ia. Praise God. Fia fai sina faataitaiga lea ua le sa faasaga le Atua i lona nuu. Na o lona lava nuu na faasaga i ai. Ae fai mai Tusi Paia ma maua le Tusi a Ioanes muamua lona fuaiupu e 11, ua afio mai Iesu i lona nuu, ua le talia e lona nuu. O lea na ia faapea, a o i latou uma, se i vaai mai le fuli o lou lima lea ua fuli ai. Faasaga i le itu tamatau, ua faasaga i sasae, ua faasaga mai i saute, lele ua faasaga agai i sisifo, lale ua toe fa... O i latou uma, lona uiga ua, e le faapea ua na o Iusaia ua mai, a o ia manaia la le ia le ka, pe kavilivili le nofoa lea. Haleluia. O le kavili ea pe kavili. Ua afio mai o ia i lona nuu, e le talia e lona nuu. Pokalame a le Atua e le taofia i lona nuu le pokalame o le faaolataga ua uma ona tapena e Keriso, le alo e toatasi o le Atua. Lea la faasaga a le Atua ia i lona nuu. Ae a? Ua reject e le nuu. They reject their king and their savior. Lele ua liliu le Atua. A o i latou uma na talia o ia ma faatuatua i lona suafa. Ia lea, o, ua maula le nofoa. Ua liliu le Atua ua faataamilo. O i latou uma ua ave le feau. Pei o le tala i tagata na alu e, e tala i atu ae le omai tagata na valaaulia. Le omai. Toe alu, a le i ai la le vaega o le feau na e faapea mai, alu o ai lava le tagata e te maua. So le uma maua lou avanoa. Ua maua lou avanoa. Ona o le a? O le feagaiga, o le manaoga ia taofi le feagaiga ua fetalai le Atua. A o i latou uma na talia o ia, o ai talia Keriso. Na ia auvatu i ai le manuia ma le manuia. Taua i latou o fanau a le Atua. Viia le Alii. Se o toe avatu le fuaiupu lea. Haleluia. E le toe aoao ma, e le toe aoao atu le tagata i le la te tuaoi. E fai tatou ao toe aoaoa se tagata ua iai, ua taofi e ia. Haleluia. Le feagaiga. Le feagaiga lea ta te taofia i le faauuga e iila, e momosi i taimi uma. E le mafai ona e tau atua i lou tuaoi po o lou uso, aisea, ua iloa au e tagata uma mai fea, mai le faauuga. Leaga o le feagaiga le faafou ai. Haleluia, e pei lava mo le bearing fale o le taavale a alu lua leai se suauu, ia ia e e ua guki amata. Haleluia. Ae a, e tatau na alu i luga o le suauu le mea lea e taavalevale ai lava le mea lea o lau taavale a ia ka ika ia le iloa inisinia ae pe ka faalogologo faapena i tala inisinia a. A alu alu ua faaletonu, e tatau lava ona faasuauu le mea lea e tamoe ai le, ia tamoe lava le taavale a. Tatau ona e nofo i luga o le faauuga. Tatau ona tatou nonofo i luga o le faauuga na te talatala maia le faauuga a le Agaga Paia, le faauuga ai, faauuga a le Agaga Paia. Na te talatala maia ia te oe lea vaega ma lea vaega ma lea ituaso ma lea itu taimi o le faauuga. Haleluia, o le feagaiga ua uma ona osia a le Atua ma lona nuu. O ai lona nuu? O oe, o oe, o le uso lea a le tuafine le tinā lea. Haleluia. Le auauna a le Atua, whoever watching, hallelujah, and listen in this program, hallelujah. O tatou uma lea lea taumafai ina ia o tatou iloa. Ina ia o tatou ia taofi, ina ia mafai ona tatou taofia. Hallelujah, le tatou feagaiga ma le Atua. Le mafuaaga lea e ala ai ona pisa. Mafuaaga lea e ala ai, aisea, e le o nofo i i le feagaiga, la e nofo i le mafaufau. La e te mafaufau, o matou lotu lena, o ka sole a maai a oo nei matou taitai o ai, tau mai taitai, tau mai, oi sole. E o makalai mea faapena, a e le talaia ni mea fa, aua le tau taua na mea. Ae a, o le Agaga Paia, no, e le o le aga, o le Agaga Paia lea na te faatinoa mea uma. E te iloa ai ama i lou uso, e te iloa ai faapalepale i tagata laitiiti, a o le faatonugata faapena, aua o le tagata, o le tagata ia e matua, e faapalepale. A o le tagata laitiiti, ava. Haleluia. E le tatou tatou loa, tatou tau tau te vatua a le tagata laitiiti, a la wa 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 i faapena. Viia le Alii. Praise God. Hallelujah. E lelei le Atua. Faapena foi au ia pe a ou vaai atu i lau fanau, so mai, omai loa lau fanau atu omai. Sa vavale mai lau fanau, sa faigaluega mai la e misa mai le luga lea. Atu la talitali atu foi lau e lau loo miki a aveina foi e pe tautala atu i le tautala atu e pei e tele lana tautala i le fafine a. Ia ave atu lelei omai koe o ka kou fale tuu lena mea. Ia, ia iloa le feavatai ma ia iloa le tagata e tatau ona tautala i le, i le ava ma le, ia ae omai loa e toe o le taavale. Ia, e, e, e so o se taimi a tautala atu ai i lau fanau lau te logona, ia omai ui feakisii ma koe i ina e faapea, o ma o ina uka le kou fale. Ia, na o lea a au talanoa atu ia tinā. E fia tausaga o le ta tama, e fia tausaga o lona toalua. E matua le ta tama ae lelei foi pe ana matua i ni tausaga se ioe, manaia pe ana matua i ni tausaga ua o le iva, ioe, i ni tausaga se lua, pe se tolu, pe se fa, pe se lima. E 10 tausaga o le ta tama, matua kele a le ta tama. Ioe, e laitiiti lona toalua, 10 tausaga e va ai. Ia e maua le faapalepale, avatu ia taua le tala, faamanaia le tala. E faapena foi ona taaloalo le tamaiti le teine laitiiti latou ia le fafine laitiiti i ona uiga, a e faalogo mai te laitiiti. Haleluia, alo faapea, oh, ia manaia la lea ou te taaloalo ai ma ou fai lou toalua. I, ua vaai ua e, ua e loa. I vaai ua e over age. Haleluia, ua le faia lena mea. Ioe, afai ua matua tele lou toalua, ia o oe a e tatau ona e faapalepale ma e tautala o oe o le fautua o le aiga. Ia o oe foi le tamaloa le e te faalogo mai la, o le fafine lenei sole, ioe, na e iloa e laitiiti le kinititi, na e iloa e laitiiti le teine ae te lua le i faaipoipo, ae te lua le i faapouliuli, ae te oe tau maua mai le na e iloa lelei lava le teine ma ona tausaga. Aleluia. Na e iloa lelei le teine ma ona tausaga. E laitiiti. A laitiiti, e laitiiti foi le mea na te iloa. E soga lafo ana ia tala latou, aisea, e laitiiti. A o oe faapalepale. Tamā, faapalepale pe afai e laitiiti. Oe foi tinā ua e ausia le tulaga foi lele o le tinā matua. Haleluia. Ia ua maua si ou toalua laitiiti. Ia viia le Alii, fai faalelei. Haleluia, ae fai atu, ae vaai atu i ona uiga, ia, ia e tautala i ai ua tele se faamanuiaga a le Atua i totonu ia te oe e fautuaina ai le olaga. E se le manaia ae vaai atu ua foi mai le olaga, a o le a sau mea na fai i ai? O le a sau fesoasoani na fai? Ae vaai atu i le tagata, e faapena lau tautala atu i le ekalesia, ae aumao mai tagata vaai ola faaletonu. Ae vaai atu o lea ua loto, o e tatalo mo lea tagata, o e tatalo mo lea aiga, o e tatalo mo lea tuafafine ma lena tuagane. Le feagaiga lea e tuu i totonu o tatou loto, tatou te iloa le tau le gaioiga tatou te gaioi ai. Tatou te iloa le gaioiga tatou te migoi ai. Tatou te iloa mea e ao ona tatou faia i lea taimi ma lea taimi. Viia le Alii. I le tusi a, haleluia, muamua le Ioane alo mataupu e 2, alo na fuaiupu e 27. Haleluia, tautala mai faapea le tusi lena. I le aumaiga o le faauuga o lo o talanoa mai ai Ioane. Haleluia. O le faauuina foi ua outou maua mai ia te au, e tumau lea ia te outou. E le aoga foi ona aoaoina atu e se tasi ia te outou. O le faauuga faamolemole lou aiga, e le aoaoa mai e se faifeau. Mai le taimi lea e tatalia ai Keriso e fai ma alii ma faaola, le te ai i le le te taumafa ai le areto ma le uaina, e te ai ai le areto ma le uaina. E te ai ai lou iloa lelei ua aoao o le feagaiga ia, le feagaiga lea tatou te umia. E le faapea tatou te o laga i ekalesia na tatou ui mai ai e aoao tatou le faifeau, tatou o le faifeau toeaina, haleluia, ia fai ai lea o le tatou mea na e ia o tatou tulafono o le tusi fesili a na fai ai la ia o le tusi fesili. E le aoaoina faapea tatou tau te aai i le tino ma le toto o Iesu Keriso. E le fai mai le Tusi Paia, e le aoaoina atu e se tasi ia te outou le gaioiga lea. Taimi tatou te aai ai po e mafai lava ona ou amio lelei nei. Taeao o le faamanatuga ua ou alu atu ua ou kama lelei. Pe tuli au pe faamalolo au. Lea ua ou iloa e 2 masina lau faamalologa. Ua alu lea ua igupia, igupia, igupia taeao o le aso sa lea o le a toe faaulufale ai au ua ou kama lelei. Ke le kaikai e maua se salamo. You never repent. Aisea, E le o se aoaoga le leaga o le feagaiga le manaomia, o le feagaiga e le toe aoao atu se tasi i le tasi. A o le feagaiga e teu e le tagata, lea ua fai atu oe, a faasala le aoao pe faasala le failauga, po o ai tagata folafola e faasala, 3 masina e foi loa i tua kakafegi solo ma e fai au faiga. Ae 3 masina, nana uma 2 masina, 3 masina lea ua alu, o le vaiaso mulimuli lea, haleluia, po o le aso Lulu ua amata na teu lau amio. Ua pulumu ou gifo ma e faamamā mea uma, o a ituaiga mea uma faapena. Haleluia. O le mafuaaga lea e le taua mai ai e le Alii le aso e sau ai. E oo ia te au o tala ia Iesu, e oo ia te au, ou te le iloa le aso e sau. Le aso e sau ai le Alii ma le aso e, o le aso o le Alii. Hello? O le mafuaaga foi lea na le taua ai e Nepukanesa lana miti na fai i le aupopoto ma le au atamamai ma vaa faatau o taulaitu, na ala na ia le taua i ai le miti. Haleluia. Leaga e omai ai tau mai mea sese. A ua fia vaai Nepukanesa i le poto, i le tagata poto le i totonu o le aai ma le nuu. Fea o i ai? Masi aku i o, masi aku i o, ae savali atu le tagata o le faauuga, la le taofi i totonu ia te ia le faauuga. Haleluia. E ana te lagona le Atua. Haleluia. Lale ua savali atu toatuli, valaau atu i nai ona uso, Sataraka, Mesako ma Apiteniko mai. Na le ua saili atu i le Atua leaga o le feagaiga. E le pei o le feagaiga na osi i Aikupito, a o taitai mai o latou lima i Aikupito. Haleluia, na latou le faalogo, na ou inoino i ai, a o le feagaiga lea. Haleluia, le tau faailoa mai tama i lele ua saili atu i le Atua, e faapena, e le iloa. E le iloa se isi faamatala. Ae a, na le ua tau mai e le Atua ia i le tama o Tanielu, alu e tau i le toeaina malie, po o a taeao aena ua alu atu, e tau atu le, ae malie aua ne i oo lona toatamai. Ua e vaai oe ua faasaoina tagata, se la tagata popoto, tagata atamamai, tagata iloga o Papelonia. Ae a, la lea ua faasao i le a, i le feagaiga e taofi a le tagata ina ia, ia le vaai tagata ia i le mamalu o le Atua, ma le Atua matautia ma le Atua silisili ese, lea e tapuai ai Iutaia ma Isaraelu. Na lea ua logo atu sau tala, ia, aumai. Ia, alii, ua e sau e ke mafai na faamatala le miti. E le o au, a o i le Atua o le lagi, le faamatalaina o lau falepo. Kei, e? O fea la le tagata e sau faamatala? A lea ua fai atu, e le o au, a o i le Atua, a lea la kui i le feau. E sele manaia o lo tatou iloa lelei, ona taofi mau le feagaiga ua tatou osi ma lo tatou Atua i taimi uma, i taimi uma, i taimi uma lava. Hallelujah. Praise God. Ne ua tau atu la, le ua manuia tagata uma. Ae a le loto, auoi ka fefe e sole. Faalogoina e le tamaloa le makaukia o le ituaiga poto. Ah, pena oe, se mea te i ai, ke kei tagata la e ke nofonofo ai oe i le fale faigaluega. Haleluia. Ioe. Se ua atalii sa nofo i i, sau mai Savaii. Sa o le matou nofo atu le matou aiga vaai, ou te le manao e ke alu fai ma ia feau o le tatou aiga. Ou te manao e ke alu e sue sau galuega. Kua manaia le aoga sa ea sa ia i le universite. Haleluia, iu lelei le universite. Ou te manao e ke alu, ke alu e fai sau galuega. E leaga faalogo mai o tagata i Savaii, faalogo mai lou aiga. Haleluia, e la le fai ma kavini a Fiu ma Hana. Ma ke le ma ke le manga ki sau fai me penga le faalogo mai lou aiga ma vaai mai so se manaia foi tala a lou toalua a le matou aiga na fai ai. Na alu lea o le tama o ma lau whanau ma latou o ma minko aku ma o i vaavaai le i le secular le BSc a mo mea fai galuega atu le vaavaai. Manaia ia maua lana galuega i le NPF. Si tama i taimi a pe a ma le masina na i ai, ae sii mai lava le tagata sii i luga i se tagata e faia e kala i kua penisione. Tagata e ke alu atu o lou NPF ua fia tala. Ae a foi. Ae alu atu o le tagata lea, o le laitiiti lea. Mafua, o le faiga o le masini. Ai o se masini na tilotilo i ai le faiga e le faiaoga ma faataitai ma practice, practice i totonu o le aoga. Ae sau tonu a la e manao le latou pule, o le back to back e po o le a ea le faiga o le pepa ae pa i i koe maua ai le isi pito. Ia o mea la koe alo lo ia koe fuli atoa faapena. A la e manao le so le ua kei le, le ua alu le faasalalauga o le avanoa. Ua alu le faasalalauga o le avanoa. Ae tei le fafine i le sau o lau tama lea. Fai mai, o le a le ituaiga pepa lea te ua kei le finau. O faafefea ona fai pepa lea? O ma le fafine i le masini, ta e lou atalii lea. Ta e le atalii lea. Ua i ai a solo le mea tonu lava lea, lea sue lea alu ai le tatou faasalalauga. Toe alu le tala ua maua le tagata, ua uma le avanoa, ua maua e. O lau tama la lea sa tausia penisione ae ua malaga atu nei i Niu Sila, ua i ai foi se isi valaauga foi ua i ai, ia la ua toe agai atu ai i Niu Sila. E ese le manaia a o le tatou ola. Haleluia. O le tatou fegalegaleai ma lo tatou iloa lelei o lea tagata ma lea tagata, viia le Alii, ia faatupu ai le afioga a le Atua ina ia taofi o tatou loto mea lelei e saunia e le Atua. Se fai mai le vaega faamulimuli lea. Haleluia, praise God. Le fai mai, sorry, o lea ou te i faauga Ioane, fai mai Ioane lea, o le faauiina foi ou te avatu ia te outou. E tumau le ia te outou, e tumau le faauuga alii. E tumau. Pe a e tausia, taimi uma le taeao, utu le vai o le taavale. Uma le aso, malolo, haleluia, susue le afi o le taavale i le taeao, manaia foi ia te oe na soona alu i le taavale. E le lelei sau inisinia, a o le mea lea e aumai e le Agaga o le Atua, haleluia, na ou faalogologo ai i le tala a le inisinia, haleluia, lea ua ou tagoesea atu ia te oe. Fai mai ia te au, praise God, fiu, susue le afi o le taavale, le afi o le taavale, utu le vai. Every day, pe lua aso, alu le vai. Faapena, a e faalogo mai e lou utua le vai o lau taavale, siaki, a e vaai atu la e okay, tapuni, toe vilivili, alu. Aisea? Well organized, well prepared, well planned, o le ata na o le tagata na te taofia le faauuga. Haleluia, ma mea uma o le feaga. Lea fa mai e le faaaoao atua e se tasi, ae tumau ia te oe. E tatau ona tumau le faauuga lea pe a keep, keep, keep pea i le manuia o le Atua. E alu ese le Agaga Paia ma tatou. E alu ese pe afai e faalogo mai le Agaga Paia, ua e tautala i se tala le fetaui. E le fia nofo le Agaga Paia i totonu, leaga le faauuga ou te, e nofo le i totonu ia te outou. Ae a faalogo le Agaga Paia e na o le pepelo, pepelo, pepelo le mea lea e tautala ai. E alu ese le Agaga Paia. Leaga o le Agaga o le Atua soifua, o le tatou feagaiga lea e taofi i taimi uma. Ia fou, e le aoao atua i se tasi ia te oe. Ae a, ua aumai ai ia te i tatou e le Agaga Paia i taimi uma le mea e tatau ona fai. E fou ai i taimi uma. O lona uiga e te tu i lea taimi, o le a le uiga o le faafou? Faitau sina Tusi Paia, faitau le upu a le Atua, fai se tatalo, fono tatalo, haleluia, fai se anapogi, ia haleluia. O mea uma ia tatou te saili i le Atua. Tatalo, anapogi, faitau le upu a le Atua, anapogi, haleluia, ma faatinoga. Haleluia. Siaki pe fou, pe fou, pe fou, siaki. Tauna fou le faauuga i taimi uma. Tao atu i le Atua i lea taimi ma lea taimi ma lea ituaso. Faafouina i taua i le mafutaga ma le Alii. Te maua le toafimalie, e ui ina lukia i Puava, ae e mapu i Fagalele. E ui ina fesouaina le tele o oti. Haleluia! Pe a nei ma lua vaiaso faatoa uma atu tolu oti. Lea foi ua oo mai lenei vaiaso tolu oti. Haleluia! Aia, e leai se mea o lo, ina pau mea o le tatou faamafanafanaai ma nai o tatou aiga, nai tinā ma nai toalua ua tetea, o ai lava le tagata ua valaau le Atua, haleluia, e malolo lana auaunaga ua tatalai ofutau, ae moomia le tatou faamafanafana ai. Haleluia, o tatou foi le isi taimi. Haleluia, viia le Alii. Ae le o se mea faapea, oki soo, oki soo, oki soo. Ioe, a le mea la te faafetai ai i le Atua, o so o se taimi a ese le makaala o le matou aiga. E tau mai le matou aiga, oki e le matou aiga i Savaii. Haleluia. Seiloga e tau mai e le latou aiga. E, ko ke ua maliu si ia faatoa matou faailoaina le maliu mai ma matou i. Haleluia. Le aiga o le Atua, e ese le manaia o se toalua ae ae a, ioe, makaala foi a le le a, viia le Atua. Laku le taeao, ua ke laku lou vai rush, laku kaka, pe fai lou kari fa, a eu mai le mea nga o le afi. Ia eu kaka i luga, e vavaai tatala le tapuni vai, vaai i ai. Vaai le suauu, alo, mea uma, ia tapena. O tapena ai tatou, e ao ona o tatou tapenapena, ola tapenapena, well prepared, well planned, well organized, then you will be succeed. E te oo i faamanuiaga. Viia le Atua, a o le faauiina ou te avatu ia te outou. Haleluia, e leai sona pepelo. Haleluia, lou aiga e le pepelo le faauuga, e le faataitai atu e se faifeau, pe faataitai atu lava e se aoao po se aposetolo, po o ai so o se tagata. Haleluia, na te faataitai, no! O mea pepelo mea ngā. Mea pepelo mea ngā. Saili ia le fai mai, o le faauiina foi ou te avatu ia te outou, ua outou maua mai ia te ia, e tumau lea ia te outou e le aoga ona aoaoina atu e se tasi ia te outou. Ae faapei ona aoao atu ia te outou e lea lava faauiina, i mea uma lava e moni foi lea, ae leai sona pepelo. Faapei ona aoao atu ia te outou, ia outou tumau ai ia te ia. Viia le Alii. Haleluia, lou aiga lenei afiafi. Praise God. Glory. Faaiuga lea o le tatou polokalame o lo o faapea mai. Haleluia. Auā e iloa au, e le toe aoao atu foi se tasi ia te ia, i le la te tuaoi ma le tagata i lona uso e faapea atu, ia outou iloa lava, auā e iloa au e i latou uma lava, o tagata nuu foi a Toamalii, o loo fetalai mai ai Ieova, auā ou te faamagalo ia latou amio leaga, ma ou le toe manatua a latou agasala. Ua e vaai le matautia. E le toe manatua e le Atua sese ma leaga o fiu. Sese ma leaga o oe lou uso. Haleluia, pe afai tatou te faalogologo pea i le faauuga ma e iloa le mea e tatau ona fai i le faauuga, ma e iloa le mea e tatau ona fai i lou tagata, tatou ifo ma le loto faamaualalo ma le loto salamo, tatou faapea ane, ou te le i manatu ua ou maua, a ou te tamoe punouai. Haleluia, i le alatano ua saunia e Keriso. Ina ia foi i le Atua le viiga Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, na ia foai mai, haleluia, le faauuga lea ma lana tala o le Agaga Paia ma ia faapea mai. Haleluia, praise God. Fai ma fesoasoani ia te outou. 14 tusi a Ioane o lona fuaiupu e 26. Le Agaga Paia auina mai lou Tama i lou igoa ou te foaina atu ia te outou, fai ma fesoasoani. Haleluia. E fai ma, haleluia, faamanatu, aoao, aoai ia te i tatou. Le aiga o le Atua, tau ina faamanuia le Atua ia te oe i lenei afiafi. Manava atu le Atua i ana faamanuiaga. Pai atu i se pai fou. Tatou i ai i le faauuga a le Atua. Tatou taofi mau le feagaiga ma lo tatou Atua. Ina ia iu mea uma i le viiga o le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Faafetai Tama i lenei afiafi, faamanuia ou tagata i luga o upega tafailagi, manava atu oe e le Alii i au faamanuiaga, ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever.